Bienveníes a Play Presta, en esti nuevu formatu en el que yo toi ensin peinar, cola cara ensin llavar y en batamanta. ¿Y a qué vengo aquí? Pues vengo a falavos de una serie que non vi, o sea que voi facer la peor review de la historia, pero reíme muchu con los spoilers que me fue faciendo la mi amiga por WhatsApp. Y ye lo que voi facer, lleevos esto. Si non viste la serie y la quies ver, pues non veas esto. Y si te fai gracia la mi amiga por WhatsApp, pues quédate. Vamos a falar de la serie de los Beckham. El docu. No ye una serie, ye un docu. Que resulta que lo ficieron porque ye parte d'una terapia de pareya. ¿Funcionó? Pues, según la mi amiga, terapia bastante chunga, en la que él sigue más o menos faciendo lo que-y da la gana y ella yendo detrás d'él. No sé. Hostia, Victoria. Estoy contigo, querida. En plan, después de esta terapia me doy cuenta que lo que siempre he tenido es mi familia, flores y parrillada de setes. No sé por qué lo de la parrillada de setes, pero ye gracioso. Abrácense mucho nuna casa de la campiña inglesa, nun chamizu al lao de la casa que tien chimenea y fornos de carbón mientres comen con los fíos. Esto ye una imaxe preciosísima. Y yo acaba con él dando lecciones al fíu de cómo tirar una falta en el campu de fútbol que tien la casa de la campiña inglesa al lao del chamizu y del lago navegable. Ah, ¿cómo vos quedáis? Esto ye una fantasía. En tola serie non dicen nada de los problemas que tienen. Namás en un momentu falen de cuando él-y puso los cuernos a ella y él sal diciendo que lo pasó mui mal, en primer plano casi llorando, y Joe marca un gol, compra un palacio en Madrid y all right again. ¿Cómo vos quedáis?